Good evening, everyone. How is everybody doing? This is Line. It's been a while, and this is Artists for Eritrea, as we all know. As everybody knows, also we are gearing up for our September 1st, which is Bati Miskaram. You know, we're gonna talk about our history and what we have overcome since the beginning. And with all that said, we do have a very special guest with us. He's actually not a guest. He's an author, and he's also a member of Artists for Eritrea as well. And he's got something incredible that he's going to be sharing with us. I can't say it, but I'm going to have him, spill the beans. It's amazing. But also we have TT, and take it away. Let's see what's going on. TT. Hi, Lina. Hey. معلتي مجمار بروتاو قالتي تقالوا حزبي إرترايو نحنا عبدقن عبوشت نركب إرتراين سنة أوين مس Artists for Eritrea خوينا حدا بحث مسكرم مبل 59 باستفالة درفتاتن عبيت هيسترن كون موسيقى تنجرنا كان بقولو تقربنا لنا مالتيو بز أقات أمزخا حدا أبي صحافي أماني بإيدا مريم common member ናይ Artists for Eritrea ዝኾነ ንእሽተይ ዕላል ክህልወና እዩ ማለት እዩ ስለዚ ንመደብ ንክትከታተሉ ብኸመይ የድሊ ካብዚ ቀፂለ ብመጀመርያ ዕድሜና ኣኽቢርካ ብምምፃእኻ የቐኒልና ኣማኒኤል ብኢደ ማርያም መን እዩ ኣፀር ኣቢልካ ድሕሪ ባይትኻ ዶ ክትገልፀልና ምኽኣልካ መጀመርያ ንቲቲ ላይነ ንኩሎም Artists for Eritrea family ብዙሕ መስግን ነዚ ዕድል መሃብኩም نعايا أبزمتي مس لمصحفي كلاليو أنا ون خلالي عدل مهابكم أنا أمانيل بيدا مريم ببهار تغمات واشنطن دي سي برجينيا إيز نبر أبزي ننوح جزيت سانيحة كاب إرترا أب أسمرات وليدة عبي أب سمانيتات نسدت تسديدة أمريكا متى مالتيو نجران رابيدز ميشيغان حدا خبطو مجمرة تسدو نجران رابيدز أنا ينيرة أبو جران رابيدز كوميونيتي كوليج دارك عندنا أكوينس كوليج دبهال بزنس أدمنستريشن أصنعي كل جزيجن إرترا كم حقوقي تفلي أتفلتني ناي قاستي إرترا دحري نتعنت كما يجركا إرترا شمال على مفلا بدحريو أبزناي جزء ما خته ناي ويان ورا الماتي articles دا صحافنا استفعل عليه سرحنا دا سرح كل نوح جزء كسرها ثانية عجها حنت مصحف صحيفة الله وأقدر أسيل ده حسبه مصحف صحيفة الله ونسخان تايو the history of the United States of America and Eritrea كاب فرانكلين ديلانو روزفلت سجاب دونالد ترامب حركات كما يديروا دونالد ترامب خمس غير نتي ناي أمريكا تاريخ أبي إرترا زبل صحف صحيفة له نزع عدل مهابكم أزي مسجن السيتي دهر بايت هذا لناتي أمتاتا. That's amazing, Emmanuel. I've known you for a long time, and we spoke a little while ago, about a week ago. We were just, you were just giving me little tips of what's going on, what is it about. But I wanted to know what are you? What's your purpose? What's your purpose for this content? Is it to gain education for our youth? Is that more driven for that, or is it more for the entire masses, like people that are outside Eritrea, to know more about Eritrea? I think it serves both purposes. It serves the international community to know what really happened in Eritrea, what the U.S. involvement in Eritrea looks like.
mostly, when you come to the United States or anywhere in the world, they ask you where you're from. People will say, you tell them you're from Eritrea, and the next question is, where is Eritrea? They don't know anything about it. Or, and sometimes when you tell them you're from Eritrea, they try to associate you with other countries. And that, some people don't know a lot about the history. A lot of Eritreans don't know about the history of Eritrea, because most of the history that's written out there has been documented by foreigners, by the colonizers themselves. So it is misinformation. It is, an agenda-driven publications everywhere. And so I wanted to correct the narratives as much as I can to play a role. So the young generation that's upcoming to have full knowledge about their history, their background, when they go on their daily lives, I want them to be confident to say, this is what it is, without any ambiguity, because the history of Eritrea is very well documented. But unfortunately, it has never been expressed to the public. It's never been seen. And over the years, when I have written all these articles, I've been compiling this information, and I just wanted to share it. And this is part of a project, a 3-4 level project. It's a book about the Eritrean communities abroad, everywhere, and the journey that they've traveled. And one of the beginning of that journey, one of the reasons for that journey is the U.S. involvement in Eritrea. And that is the first chapter, that's the first book, and that's the reason why the history of the United States in Eritrea is key. It needed to be expressed, and I expressed it with pictures and the historic documents and everything else that you can think of. Thank you. That pretty much sums it up, because what you just said really clears a lot of, things that's been, especially with our own youth, because they don't know how to answer those questions, because books has been written by foreigners about our own. Now we're able to write our own stories, and it's a blessing, and I appreciate that. And you got any more questions, Titi? I know I'm gonna have some more coming. Okay, Amanuel, ብጣዕሚ ጽቡቕ ዝኾነ ድሕረ ባይታ ኢኻ ክትነግረና ፀኒሕካ ኩሉ እቲ ሂስትሪ እውን ብጣዕሚ ጽቡቕ ሶ ሓንቲ ካብተን ፅሒፍክያን ዘለኻ መፅሓፍ ብዛዕባ ሂስትሪ ኦፍ ኣሜሪካ ኣብ ኤርትራ ትብላ ሶ ንዓኻ ዘበገሰካ ነገር ነዛ መፅሓፍ እዚኣ ንኽፅሕፍ እንታይ እዩ ነይሩ እቲ ቀንዲ ዕላምኡ ኸ እንታይ እዩ እቲ ቀንዲ ዕላምኡ ታሪክ ህዝቢ ኤርትራ ምግላፅ እዩ ኣብ ስዳድ ዘሎ እቲ ዘሕለፎ ሽግራት እቲ መኸተ እቲ ፀጋታቱ እቲ ዘበርክቶ ኣበርክቶታት ንሱ እዩ ነይሩ ብኸምኡ እዩ ተበጊሱ ክፀሓፍ ከሎ ግን እቲ ታሪክ ካብ መጀመርያ ክፀሓፍ ስለ ዘለዎ ነቲ ታሪክ ካብቲ ኣመፃፅኣ ናይ ኣሜሪካ ኣበጊሰ ካብ 1942 ኣትሒዙ ማለት እዩ ኣሜሪካን ኤርትራ ካብ ደኣቱ ካብኡ ኣበጊሰ ስጋብ እዛ ልምዓት በፂሕና ዘለና ማለት ባሕቲ መስከረም ቃልሲ ኤርትራ ዝተጀመረሉ ብድሕሪኡ ከዓ እንታይ ከም ድመስል ዝነበረ ናይ ኣሜሪካ ግዜ ስጋብ 74 ካብ መንግስቱ ሃይለማርያም መፅኡ ካብ ኤርትራ ስጋብ ዝወፁ ብድሕሪኡ ከዓ እቲ ናይ ክሊንተን ኣድሚኒስትሬሽን መፅኡ እንታይ ዓይነት ቀፃሊ ስራሓት ከም ዝገበረ ንሱ ከዓ እንታይ እንተታት ከም ዝነበሮ ኣብ ታሪክ ኤርትራ ኣብ ሂወት ህዝቢ ኤርትራ ኣብቲ መዓልታዊ ናብራና ኣብ ኩሉ ናትና ኩነታት እንታይ ዓይነት ኣበርክቶ ከም ዝገበረ ትገልፅ እያ እቲ ብውሽጢ ሕጂ እቲ ታሪክ ናይ ኤርትራ ምስ ዝተተሓሓዘ ስለ ዝኾነ ንዕኡ ብደንቢ ገይረ ይገልፆ እቲ ናቶም ኣብ ኣሜሪካ ኣብ ኤርትራ ከለዉ ዝገብርዎ ዝነበሩ እንታይ ዓይነት ስራሕ ዝሰርሑ ከም ዝነበሩ ንምንታይ ከምኡ ከም ዝነበረ ይግለፅ ቃኒዮ ስቴሽን ቤዝ ነይርዎም ኣብ ኤርትራ ኣሜሪካ ኣብ ኣስመራ ማለት እዩ ኣብቲ ዝዓበናሉ ከተማ ንሱ ብዙሕ ኣበርክቶ ነይርዎ እዩ ናብቲ ማሕበረ
ሰብ ኤርትራ ብሙዚቃ ብኣርት ብኩሉ ምክንያቱ ኣብኡ ስለዝነበሩ ሙዚቃናቶም ፃወቱ ናቶም ሙቪ ሰሪኡ ስለዝነበሩ ምስቲ ካልእ ዝነበረ ወፃኢ ዝነበር ኣብ ኤርትራ ተሓዊሱ ብዙሕ ፅልዋ ገይሩ ናብቲ ናብራ ነባብራ ናይ ኤርትራውያን ስለዚ ንሱ ከዓ ብከፊሉ ንዕኡ ከማን ኣልዒለየ ኣለኹ ሓደ ካብቲ ናቶም ኣስተዋፅኦ ስለዝኾነ ስለዚ ብዙሕ ዝጣምር ዓብይ ኣርእስቲ ዝሓዘለ መፅሓፍ እዩ እዚ ከዓ ንሕና ጥራይና ክንፅሕፎ ንኽእል ቅድሚ ሕጂ ዝፀሓፍ ዝነበረ ብወፃእተኛታት እዩ ዝፀሓፍ ነይሩ ካብ ሕጂ ንኒኦ ግን ንደቅና እቲ ልክዕ ታሪክ ክንህቦም እቲ ንሕና ንፈልጦ በቲ ከምቲ ንዓና ዝርዳእና በቲ ልክዕ ታሪክ ጌርና ነቐብለሉ ግዜ ስለ ዝበፅሐ ካብ ሕጂ ኣብ መኸተ ኢና ነርና ሕጂ ግን ነቲ ልክዕ ታሪክ ነብፅሓሉ ግዜ መፂኡ ኣሎ ማለት እዩ ካልእ ሓደ ዓብይ ብልጫ ዘሎ ኣብዚ ግዜ እዚ ኩሉ እቲ ናይ ቅድም ታሪክ under the Freedom of Information Act ዝብሎ ኣሜሪካ እቲ ዶክመንትስ እቲ ህቡእ ዶክመንትስ እቲ ሲክሬት ዶክመንትስ ዝበሃል ዝነበረ ኩሉ ወፂኡ ስለዝኾነ ብኡ ተወኪስካ ትፅሕፎ ፅሑፍ ኣብ ልክዕ ዝበፅሐ ድሓዘ ስለዝኾነ ከምዚ ዘማትእ ዘይኮነ ኣርእስትታት ኣተሓሳስባ ስለዝኾነ ኣዝዩ ኣገዳሲ ካልኦት ፅሒፎሞ ይኾኑ እዮም ግን ሙሉእ ስእሊ ደሃቦ መፅሓፍ ጀካዚ ኣይረኣኹን ንኤርትራዊ ዝትንክፍ ማለት እዩ ናይ ኣሜሪካ ታሪክ ስለዚ ኣዝዩ ኣገዳሲ ፅሑፍ እዩ ናተይ ኢለ ዘይኮንኩሲ ናይ ግድን ክግበር ዘለዎ ብጣዕሚ ተሓጒሰ ዘለኹ በቲ ውፅኢቱ ኦኬ ብጣዕሚ ፅቡቅ ኣማንኤል ሓንቲ ካብተን መፅሓፍቲ ፅሒፍከን ዘለካ ሂስትሪ ኦፍ ኣሜሪካ ኣብ ኤርትራ እያ ትብል በዚ ኣጋጣሚ እንኳዕ ሓጎሰካ እንኳዕ ኣብዚ ኣብቅዓካ ነዚ ኣመልኪትካ እቲ መፅሓፍካ እንታይ ነፀብራቕ እዩ ዘሎ ምዝናይሎም መዓልቲ ንገብሮ ዘለና ሓደ መስከረም ምዚ ባሕቲ መስከረም ምትእስሳራቱ እንታይ እዩ ዝመስል ኣሕፅር ኣቢልካ ክትገልፅ ምትእስሳራቱ ነቲ ባሕቲ መስከረም እዚ መፅሓፍ እንታይ እዩ ሓደ ምክንያት እቲ ዝዓበየ ምክንያት ናይ ቃልሲ ኤርትራ ምልዓሉ እቲ መግዛእቲ እዩ ሕጂ እቲ መግዛእቲ ካብ 1942 ድሕሪቲ ናይ ካልኣይ ውግእ ዓለም ማለት እዩ ኣሜሪካ ንኤርትራ ምሳተው ብድሕሪኡ ናይ ፌደሬሽን መፅዩ ድሕሪ እቲ ፌደሬሽን እቲ ፅቕጠት ብግዛእቲ ኢትዮጵያ ዝመፀ እዩ ናብ ቃልሲ ደፊእዎን ህዝቢ ኤርትራ እቲ ቃልሲ ከዓ ምስቲ ኣኔክሴሽን ወይ ከዓ ነቲ ንኤርትራ ብሓይሊ ምግባእ ሃይለ ስላሴ ዝወስዶ ዝነበረ ስራሓት ብኡ ተታሒዙ እቲ ኣኔክሴሽን ናይ ኤርትራ ምግባጥ ናይ ኤርትራ 1962 እዩ መፅዩ እቲ ቃልሲ ኤርትራ ድማ 1961 እዩ ተጀሚሩ ሕጂ ምስኡ ዝተሓሓዝ እዩ መበገሲኡ ናይ ቃልሲ ኤርትራ ንሱ ስለዝኾነ ኣገዳሲ ታሪክ እዩ ኢለ ይኣምን ኦኬ ብጣዕሚ ፅቡቅ ስለዚ ሕቶ ናብ ላይ ንክንሰግር ኢና All right, I guess it's back to me right now. I've been waiting to say my little piece. Amaniel, your timing is impeccable. How this amazing story, history of our struggle, of our existence, where we were, where we've been, what we have been through, just to say a few, and for you to really come up with a content, and I'm honored, I'm happy. I mean, everybody, all Eritreans all over the world are going to be ecstatic just to have a piece of documentation for them to read about their history, what they went through, the pain and the struggle, everything, all the politics. It's just Eritrea went through, so much, and the timing is amazing. September 1st, that's when things really, took a turn for our movements, for everlasting peace, and it didn't stop there. Now here we are, and I'm happy and I'm honored. And can you
share with us, with everybody, and just a few things, just in a few words. I know it's going to be, it's kind of tough for you to say it in a few words, but how did it all come together? Just for it to, how long did it take you to put this together? I've been writing for a long time. And so I've been putting a lot of materials, together for a long time, researching. So now we're just, now that we have an opportunity to write our own history, especially after the peace with Ethiopia, now that we can focus on development, now that we can focus on issues that are relevant to our lives and issues that we set aside because what we faced was existential. And so we have to put it together and convey it to people, to the American people, to the youth, and to everybody else. The history of Eritrea from its inception, especially from the beginning of the struggle, 1961, is special. It's very unique. It's very different. To think about it, from one individual, one rifle, to develop into a full-fledged army and a nation that is internationally accepted, recognized country by force, by will, by resilience, by sheer gut, unseen anywhere in the world. And so it is a very, very amazing history. History that we have not capitalized on, history that must be told, history that everybody must know. And, this is not only Eritreans, but everybody around the world needs to know the history of of Eritrea. And, the role that the United States played in it from before the struggle in 1942 all the way up until now, and how it's impacting, our lives. And we are still marching on. We are still gaining strength every day that goes on. And that is an expression of the Eritrean determination, will, gut, grit, and everything else you can think of. And so, there's no way to describe it. It's just from that one individual, the Shida shoes, one rifle, into a nation. That's just like, an expression that there is nothing that is like that in the world. So we need to be able to tell this story. Our young need to tell that story. They need to take different versions of it and express that to the world. There are so many different angles of stories that we can tell. We talk about the Italian history, the American history, the Ethiopian history. We can go back, further than that. Our history is rich. Our culture is rich, in so many different ways. Our music is rich, and that's the reason why I got involved with the Artists for Eritrea. And so we have a lot of different things that we want to express, and we are just getting started. The work that was done by our revolutionary fighters is what has become a foundation for the future of Eritrea. And we need to make sure that what they died for, what they gave their life for, is really, realized in a way that it should, without, taking anything away from it. We have to give it the maximum that we can, and I will do everything in my part to make sure to express that. And I think this book kind of expresses it. It expresses the importance of Eritrea. It expresses the importance of the region, the power of Eritrea. It expresses the power of the people of Eritrea in so many different ways. And I would love to talk about it more some other time. But I'm sure you would talk a lot more about it. This is just the beginning, tip of the iceberg, and I know you have a lot in there. But just to let all the people know, what platforms are they able to get a copy of this beautiful book? Well, this is going to be on Amazon.
title of the book and where it could be found. The title of the book is The History of USA and Eritrea, from Franklin Delano Roosevelt to Barack Obama, and how Donald Trump changed the course of history. And it is going to be in Amazon, and it's also going to be in Kindle books. And I'm going to, distribute. I have a website set up for it, and it's a US Eritrea website, and it's going to be sold through that website. And I'm going to broadcast that, and distribute it in social media and other platforms. And I would like people to not only buy it to read, but to make sure to let other people, foreigners, know about the book, to actually sell the book themselves, because there is no Eritrean that has not been asked where you're from, and they want more answers. And you can't really point to one book and say, you can read this book and it's going to tell you this much about Eritrea. And I think that is going to be very, very important. This is not just my book. I released it. I wrote it, but it is yours. It is everybody's book, and hopefully you share the sentiment after you read the book. But that's what I would like it to do for us, and I think that's what it's going to do. Beautifully said. Well done. Well done. Titi, you got anything else you wanted to add to that? Yeah. እቲ ታሪክ ኣሜሪካውያን ኣብ ኤርትራ እንታይ እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብዚ መጽሓፍካ ካብ ከመይ ምርዳእ ኣሪብካ ኣለካ? እቲ ታሪክ ናይ ኣሜሪካ ኣብ መጻጽኡ 1942 መጺኡ ምጽእ ምስ በሉ መብዛሕትኡ ሰብ ኣይፈልጦን እዩ፣ ግን ምጽእ ምስ በሉ 1942 እዩ ኤምባሲ ከፊተማ መስመራ። ካብኡ ሽዑ ኣብ ኤርትራ ኮይኖም ነቲ ፌደሬሽን ኣብ ቦቱ ኣቐሚጦም ስምምዕ ገይሮም ምስ ኢትዮጵያ ድሕሪ እቲ ፌደሬሽን። ካብኡ እንደገና ኣብ ኤርትራ ቦታ ሒዞም ኣብ ቃኞ ስቴሽን ነይሮም ማለት እዩ። ኣብ ቃኞ ስቴሽን ኣብ ከረን ኣብ ባፅዕካ ነይሮም፣ ኣብ ምፅዋዕ ነይሮም። ሕጂ ኣብኡ ኮይኖም እቲ ዝሰርሕዎ ዝነበረ ስራሕ ዓለም ለኻዊ ስራሕ ናይ ስለላ ኣዝዩ ኣገዳሲ ቦታ ኣብ ዓለም እዮም ሒዞም ነይሮም። ኣብ 1974 መንግስቱ ሃይለማርያም ምስ መፅእ ወፂኦም። ብድሕሪኡ ከዓ እንደገና ከዓ መሊሹ ከኣት ሓንቲ ወይ ዝበልኮ ናይ ክሊንተን ኣድሚኒስትሬሽን መፅኡ እቲ ዝገበርዎ ኩሉ ስራሓት ንምንታይ ይገብርዎ ከም ዝነበሩ መቐፀልታ ናይቲ ድሕሪ ካልኣይ ውግእ ዓለም ዝጀመረ ናይ ኣሜሪካ ፖሊሲስ እዩ ነይሩ። እዚ ከዓ እንታይ እዩ ናይ ኤርትራ ፖሊሲ ኣይነበሮም ኣሜሪካ ክትብል ትኽእል ኢኻ። ኩሉ ናይ ኢትዮጵያ ገርማ ተሓሒዞም እዮም ዝሰርሕዎ ነይሮም። ሕጂ ግን ኩሉ ነገር ተወዲኡ ብፅንዓት ህዝቢ ኤርትራ ተዓዊትና እዚ ናይ ትራምፕ ኣድሚኒስትሬሽን ኣብ ዝመፃሉ ብሓይሊ ብፅንዓት ህዝቢ ኤርትራ ነቲ ታሪክ ከይፈተወ ነቲ ናይ ኤርትራ ሓይሊ ንበይና ናይ ኤርትራ ፖሊሲ ዝኾነሉ ግዜ መጀመርያ ግዜ መፂኡ ኣሎ። ካብኡ ሕጂ ኣብ መንጎ ዝነበረ ኩሉ ዝኾነ ነገር እቲ ሳንክሽን ክመፅእ ከሎ እቲ ህዝብና እንታይ ዓይነት ኢምፓክት ከም ዝገበሮ እቲ ውጋእ ዝተላዕለ እቲ በዓል ሱዘን ራይስ ዝሰርሐኦ ስራሕ እዚ ብምሉእ ኣብቲ ፅሑፋት ንምንታይ ከም ዝገበራ ተፃሒፉ ኣሎ። ድሕሪ ከዓ ከምቲ ሓንቲ ወይ ዝብሎ ነበርኩ እቲ ናይ ቃኞ ስቴሽን ኣብ ኤርትራ ዝነበረ ምስመራ ዝነበረ ኣበርክቶ እንታይ ከም ዝነበረ ካብ ኩሉ ግን ንሕና ኣብ ደገ ዘለና ኤርትራውያን ብናትና ታሪክ ክንኮርዕ ነቲ ታሪክ ናትና ካብ ብደንብ ጌርና ነቲ ኣሜሪካዊ እቲ ወፃእተኛ ክንገልፀሉ ንኽእል ገሊፅና ጥራይ ዘይኮነ ከማን ኣብዚ ኮሪዕና ንክንነብር ልክዕ ከምዞም ናይ ኢታልያን ኣሜሪካንስ፣ አይሪሽ ኣሜሪካንስ፣ ፖሊሽ ኣሜሪካንስ ኢሎም ናይ ገዛ እርሶም ፌስታ እንዳገበሩ ኣብ ዝኾነ ክሳይ ዝገብሩ ንሕና ከዓ ነቲ ናትና ታሪክ ነቲ ናትና ባህሊ ነቲ ናትና ካልቸር ነበስረሉ ሰለብሬት ንገብረሉ ኣብ ኩሉ ግዜ ክስታይ ከይኮንና ማለት እዩ ብኩርዓት ብትብዓት ንኽፈልጥ ሓደ ካብቲ ታሪክ ዝነግሮ ሓደ ፍቅሪ የሱስ ዝበሃል መንእሰይ ኣሎ።
pilot you أبدي US Air Force مالتي هجي أبتي حلفة معلت السواعات على 10 سنة بانديرانا إيرترا خمدي أجي روحيزو ناي أمريكا يونيفورم تخدينه أنا إخوات سخلو خص ودي شدش توري حيني رأيلكي ودي شدش توري حي خاب عدوتي نبغى فلتاني ميرا مسكرة تسوي هجي كله قلت بيتسوي زنا جراند زنا برا بزعبا نابوي أنت عين السب مخالصي هجي بنفسي أدري هذا اللخو سواء كل كاين خمد نبرة أنت عين تستاكم نبرة هجي زي أنا خا زخل بانديرا حجي هذا اللخو متأذى اللوسي متأذى اللاسي سأي لايكم أيقونة تنبل بالدلا بدم إيرترا أنا متأذى كم ذا غير حدا من سي كوريو مو أبناء أمريكا ميليتاري لسرح أتي تجهات تتبعات كله سب شير كجبر الدليل سلذي حدا خم عين تاريخ له بزح دهلفنا نجارات له نسو نسي صحيفة الله زعبوا استفلا لي خلا استهت صحيفه أزيو أقداسي كان بيجي عدل مسرخبنا أبدا بجرنا كنزار ولا نخيل قلنا إذا خمسة عدل ما حكم كأزيه مسكين. أوكي حري أمان كابز متحف أنت أين كنا مهار زيادة خلينا نيوز كم ترابي كان زمان قلت. تي تمرتي نقول لي بزح خاطر مهار تكابو. تتعامل ما بفلا إن تمن إسي إرترا بفلا إن زواج عدي توليدهم دعابيو بزحنا تاريخ إرترا نخفض عدل دير خابو نتوت أتنياها تاريخنا بدن بقرنا نتصيرنا خنزار ولا نخل كنتاتي بزحنا قارينا خابزن مهار تاريخ أمريكا تاريخ إرترا أمتاز أمريكا لمن تايكم دماتو علامهم تايكم دنبره تايكم دسرحو دحري بهمي وصيوم እንደገና ተመሊሶም تايكم دغبرو ብዙሕ ነገር እዩ ኢኻ ትመሃር ካብዚ دحري ኣብ ታሪኽ ናይ ዓለም ናይ ኤርትራ በርክቶ ተጻቂጥ ነይሩ እቲ ታሪኽ ክብለጥ ኣሎ እቲ ኣብ ኤርትራ ዝግበር ዝነበረ ነገራት ኩሉ ኣዝዩ ኣገዳሲ ታሪኻዊ ኩነታት ነይሩ بزي بلم بيجرح قلت له حالا لابنت دي شنشة أتويتنا 42 إنجليز لأمريكا تسوي عم نيرترا كتوهم كلهم حجزوها ما صارت ليان كواغو إنجليز تي ناتوم زنبرة بريتش أمباير دبها موداتو أوي ترجعي تسمعه تيشون أمريكا كيبو ما أمريكا تبدهري السوبر باور نا عالم كوينو مالتي نجنا تي كولد وور دبها ناي عالم ما بقسيو أبي إرتراني يرتيل كون كاب لقعد وصا يكونن دحراي أبتي ناي colonial legacy ناي أفريقيا وي تي نجزاتاوي تاريخاتنا إرترا ناي أفريقيا إرترا بليد بلا نجاري نيرو أزيو أقداس سلازنا برناعو مثلنا إرتراويان تحيسهم دقورو سراحي مخانعو ها خمي جيرو إرتراو حيلي تحيسوه كم دسعارو زقلتي حجها أبزقي زيها أنت عنت تاريخاوي قلنا نتصاوت لنا بعالم بسبب هي قلت له مسحابي مالتي. أوكي طبو أمان بتاعني كان يوم بفلاي عبدك نزنوا بإرتراويان أنت كمهار له يقولوا نتي بحجز مت جنريشن نتحدث ولا لخا أنت عبرك تخلو إلك تحسب زمتها. مبزحتي يوم تمهارو أب يونيفرسيتي يخون أب هاي سكول يخون ولا بتي تحت درجة ناي تمرتي يخون تاريخ إرترا كل عال كله أتليست موكس دخون متحف له ما بقص دخون نعملت في تاريخ أمريكا كله مزجوبي جن بسكرة تتحيزنير بمستير تتحيزنير سقاب حجي إذا Freedom of Information Act دبلو نوح جديد سلزوا سنة مبزحتي تداكمنت واتي حجي تي سندات واتي حجي تي متحف ما بقص خون خلينا سندات مفتشي عبرسيو حدا متحف US Eritrea بالويب سايت غير له كلها تي تاريخ أو documents تبعها أو خجوب رخ فتني
سب ريسيرش خبر ندهر داليو ما أنم إيرترا ريسيرش ندهر كجبر داليو أو متى ريسيرش نخبر لذي أزي تقامي أزي نبعلو مبجسي رامبر تاريخ إيرترا أزيو جب فحص لزخانة كل سبك أخواس على سلزلو كل سبك ببنجدي وخصحب سلزلو إذا خم مبجسي خون عم كارلت بزح صحيفة ممكن إذا خم حدش مبجسي خون بحدش مدرخ استدرخ سلزخانة مهنيات إيرترا أي بحكي تعاويته نتي من نبابرو نا إيرترا بحدش معرفات حتى سلزلا نعو خمي قرنا نقصلو خمي قرنا نقوي كنتات بتحس لزلو مدرخ خوانم تسفى قبر اوكي امان بتعم صبو مدبنا انا مود رجعت انه خدم معناتيو سو امان نز مصحف كتصحف سقليل ነገር አይኮነን ናይ በሐቂ ከቢር ጻዕሪ ዝሓተካ ብዙሕ ቻሌንጅ ኢኻ ሓሊፍካ ምክንያቱ ትርክብካ ምስ ኤርትራውያን ጥራሕ ዘይኮነ ምስ ወጻእተኛታት ስለዝነበረ ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ነዚ መጽሓፍ ክንደይ ግዜ ወሲድልካ ይኸውን እንታይ ዓይነት ቻሌንጅ ኸ ነይሩካ እቲ መጽሓፍ ንነዊሕ ግዜ ክጽሓፍ ዝጸንሐ ጽሑፍ ምክንያቱ ታሪክ ኤርትራውያን እዚ ዝሓለፈ 18 ዓመት 20 ዓመት ደኾናያ ኩነታት ንጽሕፎ ነርና ኢና ለይትን መዓልትን ንጽሕፎ ነርና ኢና ሕጂ ግን ኣብ መስርዑ ኣብ መስመሩ ነትሕዞ ኣለና እዚ መጽሓፍ ከም ፕሮጀክት ሒዘ ካብ ዝጽሕፎ ሓደ 2-3 ዓመት ኮይኑ ኣሎ እቲ ትሕዝቶ ናይቲ መጽሓፍ እቲ ኣብ ደገ ዘሎ ኤርትራዊ ናይ ማሕበረኮም ኤርትራዊ ዘሕለፎ ሽግራት ዘሕለፎ ኩነታት ሙሉ ታሪኻዊ መጣጡ ካብ 40ታት ሒዝካ 50ታት ሒዝካ 60ታት 70ታት መብዛሕትኡ ኤርትራ ክስደድ ጀመረ ኣብ 50ታት ኢትዮጵያ ተሰዲዱ ብድሕሪኡ ኣብ 60ታት 70ታት ኣብ ኩናት ሓድሕድ ናይ ኤርትራ ኣብ 80ታት ኩሉ ዝተፈላለዩ ዓይነት ጉዕዞታት ነይሩ እዚ ብምሉኡ ተሰዲዱ ግን እቲ መበገሲ ታሪክ ናይ ኤርትራውያን ድሕሪ ካልኣይ ውግእ ዓለም ምስ ኣሜሪካ ዝተሓሓዘ ስለ ዝኾነ ብኡ ክሳይ ኮይኑ እምበር እቲ መፅሓፍ ፅሒፈ ዘለኹ 4 ፅሑፋት እዩ 4 መፅሓፍቲ ክኸውን እቲ ሓደ ብዛዕባ ወያነ TPLF ማለት እዩ ሓደ ብዛዕባ እቲ ዘሕለፍናዮ ናይ መኸተ ግዜ ማለት እዩ እቲ ራብዓይ ከዓ ማሕበረኮም ኤርትራ እንታይ ይመስል እሞ ብድሕሪ ሕጂ እንታይ ዓይነት ኣካይዳ ክንከይድ ኣለና ዝብል ናተይ ርእይቶታት ዝሓዘ ጽሑፋት ክኸውን ብዝተፈላለየ ማሕበረኮማዊ ጉዳያት ዝዛረብ ማለት እዩ ኣብነታት እንዳሃብኩ ስለዚ እዚኣ መበገሲት እያ ካብኡ ዝመዘሎ ዓመት ሓደ 2-3 ጽሑፋት ከውፅእ ደስ ይብለኒ ኦኬ ኣማን ብጣዕሚ ጽቡቕ ናይ ብሓቂ ነዚ ዓብዪ ታሪክ እዚ ብምፅሓፍካ ብሕጂውን ዝዓበየ ነገራት ክንፅበየካ ኢና ማለት እዩ ስለዚ ነዚኣ መፅሓፍ እዚኣ ዝደለየ ሰብ ኣበየናይ መንገድን ብኸመይ ኣገባብን ክረኽባ ድኽእል ንእሽተይ ሓበሬታ ክትበና እሞ መደብና ነቲ ነዚ መፅሓፍ ኢለ ሓደ ዌብሳይት ትገበር ከሎ US Eritrea ዌብሳይት useritrea.com ሕጂ በቲ መፅሓፍ ኣብቲ ዌብሳይት ክረኽቦ ይኽእሉ እዮም መፅሓፍ ከዓ ኣብ ኪንድል ኣብ ኣማዞን ትረኽቦ ኢኹም ተዘርጊሑ እዩ ዓለም ለኻዊ ዳሕራይ ወይ ከዓ በቲ ዌብሳይት ከድኩም order ክትገብሮ ትኽእሉ ማለት እዩ the history of the USA and Eritrea from Roosevelt to Donald Trump and to Obama and how Donald Trump changed the course of history ነዚ ዘሎ ኩነታት ናይ ኤሌክሽን እውን ኣገዳሲ ኢለ ይኣምን ምክንያቱ ታሪኻዊ መልክዕ ናይዞም ዴሞክራት ኣብ መፃፃ እንታይ ከም ዝነበረ እዚ ሕጂ ዘለና መድረክ ከማን እንታይ ከም ምዃኑ ስለ ዝገልፅ ስለዚ ኣገዳሲ ማለት እዩ ኦኬ ኣማን በዚ ኣጋጣሚ እዚ ክትብሎ ትደሊ ነገር እንድሕር ኣሎ ኮይኑ መድረክ ንዓኻ እዩ በዚ ገለ ነገር ገራሚ Yes. Like our girl Titi was saying, we just want to get your final thoughts on this beautiful book that you have out, coming out in the next couple of days. And final thoughts, sir. Well, first of all, thank you for having me here. And I'm so glad to be a part of Artists for Eritrea. And we have a lot more stuff coming up. And
About the book, I'm really excited about it. I'm really excited that we are beginning a new beginning in the life of the history of Eritrea, the people of Eritrea abroad. And we need to start from a clean slate. We need to clean the deck and make sure that we tell our story the way it's supposed to be told. The narratives have to be corrected, and we have to express our own narratives. ትቲ ኩሉ ነቲ ትገብርዎ ዘለኹም ኣብ ኣርቲስት ናይ ኤርትራ ብጣዕሚ ነመስግን ብዙሕ ስራሕ እዩ ዝሓትት ዋላ ነዛ ኢንተርቪው ሕጂ ንክትገብሩ ዘለኹም ስራሕ ብዙሕ ስለ ዝሓትት ነቶም ድሕሪት ኣለዉ ኣብ ካሜራ ኮይኖም ነቶም ኩሉ ትገብርዎ ስራሓት ኣዝዩ ድምስገን እዩ ካልእ ካብ ብዙሕ ድመፅእ ነገራት ስለ ዘሎ ሕጂ እቲ ሕብረተሰብ ብደንብ ነዚ ተሳቲፉ ከመይ ገይሩ ከማዕብሎ ከም ዘለዎ ክሰርሕ ምሳና ኣለዎ እዚ ናይ ሓደ ሰብ ኣይኮነን ናይ ኩሉ ኤርትራዊ ግደ ዘድልዮ ኣዝዩ ኣገዳሲ ፕላትፎርም ስለ ዝኾነ ክንዋሳእ ናይ ግድን እዩ እዚ ከዓ እቲ ክንዋሳእ ክንብል ከለና ብክእለት ብዓቕሚ ብዝኾነ ይኹን ብፋይናንሻል ይኹን ብዝኾነ ይኹን ሓገዛት እንዳተገብረ እዚ ነገር እዚ ኣብቲ ድብፃሕ በፂሑ እዞም ኩሎም ኣርቲስት ዝሕገዝሉ ኩነታት ክፈጥር ክንክእል ኣለና so thank you guys. Thank you. Thank you very much, really. So that wraps it up. Like I said, our very own Artists for Eritrea. This is how we do. We represent our kind, our people, our nation. And stay tuned. Okay, Aman, ብጣዕሚ ቀኒልና ኣብ ካልእ ግዜ ብካልእ ኣጋጣሚ ዳግማይ ክንረኸብ ተስፋ ይገብር ዕድሜና ክቢርካ ብምምፃእኻ ንብሓቂ ነመስግነካ ማለት እዩ ብሽም Artists for Eritrea. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا الكريم. اليوم هو 1 سبتمبر سنة 2020. تحل علينا ذكرى المجد والمناسبة العظيمة في تاريخ الإريتريا. هو الذكرى 59 للإطلاق الشرارة الكفاحة سلاح ثورة الشعب الإريتري بحضور قيادة السيد البطل محمد إدريس عواتة في سنة عام 1961. أبونا حمد إدريس عواتة مولود من والده إدريس عواتة ومن والدته حوا شبول في سنة عام 1911 في مقرايب. أبونا حمد إدريس عواتة عنده 13 أولاد. أبونا حمد إدريس عواتة كان يحدث 6 لغات هو إيطاليا، تيغري، تيغرينيا، عربيك، بداويت وأمهاريك. أبونا حمد إدريس عواتة استشهد في سنة عام 1962 في جبل أدال. إخلاصة القدلة لقد جسد من 1 سبتمبر بحق وحقيقة نهاية مرحلة السياسية والتاريخية العاصبة وسطرة بأحرف من نور دموع ودماء ملحمة التاريخية كان رائعة وفتح رحب أفق مرحلة تاريخية جديدة تحت الشمس الحرية وسماء الاستغلال لها خصوصياتها وتحدياتها المالية الإقليمها والدولية الرهيبة. وبهذه المناسبة العظيمة نتقدم بخالص التهني للشعب الإريتري في الداخل والخارج. المجد الغلود لشهدائنا الأبرار، النصر للجماهير. ولدي ورساي ورساي دقي وبحري كبتاري زتولدنا دقي جغانو إنا دق عواتي على زولدين ورساي ورساي
La la la, la lo la lo, la lo la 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 lo, la lo la lo, la lo la lo, la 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 la. معرقمت حدنت عتقيانا معرقمت حدنت عتقيانا معرج أموال معرج أمويا سبوتنا أبزع على عمي منالو خمانا منالو خمانا بحورات منقستات أمريكا منالو خمانا أب أوروبا منالو خمانا أب إسيا منالو خمانا بحدنتنا كل مكيتنا بصنعاتنا بحدنتنا بسمرتنا بسمرات شعت بهيراتنا كل مكيتنا مبلح 59 عمت برتاوي قلسي نذكر لنا دقي الري وحبوسنا دقي الري وحبوسنا دق حزباو جنبار وحبوسنا بزعلم مسكرنا بقلصنا بحدنتنا بلو سي زولدي ورساي ورسا دك عواتي نك على زولدي ورساي ورسا قطامي زن مبل 59 عمت صنبل زخره برتاو قلسي حزبي إريترا نصنبلو زلنا بشحن 961 عمت مرات بجيغنا سو حربنيا حمد إدريس عواته أب أدال بأبو عشراز جمر قلسي اتفلي في الله مستقصله حربنيا تات قول عسساتات بصنعتن بتبعتن ناي فقر جزيومن ناي تمرت جزيومن ناي هابت جزيومن ناي سدرا بيتاوي ملاي جزيومن بقون دخا ناي منبار جزيوم هاجر وفيهم هاجر وليدوم لنا أشحال السماءتات كيف الله لومها أب كل تشحن إسران عامة مرت أبزي علمنا ناي جزء أرسا سأجمع وكرنا حيزات اللي تخيد الله حزبنا حزبي إريترا حجون بصنعتن بحدنتن بسبرات شعت بهيرات نقولو نمكتو سلازلنا نهزبي هزبي إرترا بقندخا نتي كامتكل نقزيبل أبرسم القصا زأمن صنوع منقستنا منقستي إرتران جيغنا سراويت إرتران بحفشا أوزع زلنا أهزاب زهاجر إرترا وهزبي لمن كم تمالن انقوع حقوسنا كومها أمخت كورونا فيروس تسميدنا إلى الركبمو أزد أمودي شاد شاورار كاب شاد شاورار نتحتي هزبي إرترا بفرلاي كأسورا إرترا هزبوي جنبار حرنتي إرترا مسهزبو تزمر رسعات عند شعات ميتن سمانيان كلتن شاد شاورار مكيتنا إنامو كم قدمنا حجون نزمت أنت مسه هزبنا إريترا نابزل على ساعات معباليات بس حزلامو انقع حوسنا هزبي إريترا نايت مالك والعو نايلو مسسا 7 حقير قالوا مبزعها نايت مالك والعون نايلو من 8 9 هاجر اللوم ممسعها نايت مالك
قلعو نايلو محمسا سسا حقر لكم مبسعا حقر لكم مبسعا نايت مال قلعو نايلو مي سلاسا عسرا عسرتي يحق قوة إريترا يحق قوة إريترا كموها أنتها تقبل حدري منسي ولدو كمتي ناخد قوي حيلين نتركب ندحري تبقيسكا كاب نرحق بنهري ناب ملققي ويكا أمزلل نطبي زليلكا ناب شتو تبصح تاريخو زيفلت ود نبري ود دمين تيلو نيابو وينيادي صقمبرناتي كونن سلازغوناي سورانا سورا إرثران حزبوي جنبارن منجست إرثران أحزاب إرثران تاريخ أم حلالي فوم الكيوم تاريخ يوم حلال في الكالومو أما تكلكا صنع أما تكلكا صنع تاريخ كاتقبل حجر كأفكر بزي حجر كبرت يلن لا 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 يلا لا يلا لا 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 نعرمك إيرنا الماما عاري نعرمك إيرنا المدقاش تخشتا سعيرنا ولدنا ولدو يدكي صواق زمنك حلف كرسع صواق زمنك حلف كرسع دباب منقستنا تنفاسو دباب منقستنا تنفاسو شاما نكبر مسمار كين وقا شاما نكبر مسمار كين وقا إريترانا نكون اللاموبا زحقري نكون اللاموبا إريترانا نكون اللاموبا صوي ماي الناس تناخين سمع صوي ماي الناس تناخين سمع سي نايتو مالقلو نايلو مسسا سبع حقير راولت مبسعها عواتي نكعلو زولدي ورساي ورساي نكعلو زولدي ورساي ورساي نكعلو زولدي ورساي ورساي نكعلو زولدي ورساي ورساي سلامات بمجمرتا artist for Eritrea እንዳመስገንኩ ነዚ ዕድል እዚ ዝሃብኩምኒ ባሕት መስከረም ወይ ሓደ መስከረም ክገልጾ እንተኾይነ ባሕት መስከረም ህዝቢ ኤርትራ ኣባዩ ንመግዛእቲ ዘረጋገጸላ ምስ መግዛእቲ ኢትዮጵያ ገጽ ንገጽ ተጠማጠመላ ዝመከተላን ክብርቲ ዕለት እያ ቅድሚ 59 ዓመት ሓደ ንሓደ ዘይኮነስ ሓደ ንሽሕ ዝመከቱ ብረቶም አልዒሎም ዒም ዝበለይ ተሓጎም ኣይግዛአን እምቢ ዝበሉ ሓርበኛታት ዝዝከሩላ ታሪኻዊት ዕለት እያ ብኸምዚ ክገልጻ ይደሊ ባሕት መስከረም ይኸንየለይ ዓወትን ሓፋሽ مريتو لتعمد كبدو كملئ
سلام رخيبو نابرو كأسن مالت زبش كبرت عبيت مريت شكرا مريت إتا مريتي مريتي أخوي مريت واحد كبرتي مريتي أخوي مريتي واحد كبرتي مدري بيت تحيتو حداري ترميتو وقت عند بابريتو بايتو عد فريتو مريتي مريتي توريتو قطي تزحاد سلا زري أزف للا أخي تزحاد سلا قروري زت للا مريتي عند حقوي تنفاسي إتا مريتي مريتي أخوي مريت واحد كبرتي إذا مريت زلا بدرك تسعر الله زغطة تسعر الله ولا أصيب أنت الله بايتا زغيتا خمسة كابي أمت خوتا بينا تزن مرتا أيام تنزل أغسا إذا مريتي مريتي أخوي مريتي واحد كبرتي مسكينكينا يبلن مسيلة أي حضرن أتاك باترن حبوني ليل منن مريتي نبوتا ترسي كل قواد مريت تقامي قايت الزمن زكا على كابرتك عبد الله خيام كتب كل قواد مريت تعمي قايت الزمن ذكا على كبركت عبد الله خيام كتب صبرت مريت التاي مريت إتا مريتي مريتي أخوي مريتي واحد كبرتي إتا مريتي مريتي أخوي مريتي واحد كبرتنا حراي بمجمريا ارتيست زون كلهم كمزي بخمز باوديو فيجوال تداليهم بخمز عينة الجباب زلوا حبريتانا بزبنان من العلاف تقبروا زلهم كيمسقون خعل فايدلن أنا اسمي مكونن ولداي بال مغماتيكا أبي حبرات من قصات أمريكا بكلهم بصوا هاي بعتم مسكرن درجة نسبة إرترا نموائل زبانات بسلامه من قد زحته زنبرة ناس النتو مستنفقة هذا سقاين مأسرتن مقتلتن مسكونة مستفل على جزاءات سرعات كلنا هجرات أفريقيا ناس نتنزرخ بالو زنبرة أوان تزنبرة فدريشن مسترقة أبس سان حدن برتي تشاعت عليك حدا تقدمتي تيت توكيسا كاو مجمرة أبو حدات أجمرتي برتاو ألسنبر أبو حسر أوان بزعات من أسيات نايس ساتات من أسيات سبعتات تسم بيرمو خمحاوي تقاطات إلو بزلعال نهاري سبن مريتن ببحارة سبن كتماتاتن ببقور بحارة ناوتي نعسران 4 قمت وليد سلازي حدا مسكرمنا عيسي نارجا أدري ناي 4 قمت يا عبا حقراو بعلنايو كبل خل هذا مسكرم نقلل بعلا يكون معرض تخال هاجروا بعلاتنا نسرع بعلاتي لعلو خلنا رأس خلنا كتبلن تقليقة هذا مسكرم تزين جمر برتاو قال سنت تزيد هلو نحنا قام هاجر كن هلو أبزين خور هلو أواني نيرو تمشع زنورو عبيتي أبوتات أياتات أحوات تزي جمرون تصورة كم هاجر وناي محلنا أنت لا وناسي زدلنا حجي ناسنا تاي محلون فلذي تي لواي من سياسي فلاي نظام تركب تعدري لكنا كلهم زوم حدري وارساي كالون بلوم بمولهم توم حلافنت كسكم زخولو قليل جزيه صبيهم كم زي اللي قليل حلافنت كم زي كونه تجنزيبهم نزي بخبر مسواتن بخبر هيوتن زمت ناصنت زبوزحات شحات من استات تغفيلو ترخب ناصنت بزحات شحات تغفيلو سنكلنا تغفيلو ترخب ناصنت ام عقابو قدا ناي من اسيات قليل لا يكونن بزي ناي حجي ذلو هو كي تتعلل كل من اسي هاغورو خيعكب حدرو خيعكب لو سوات خيعكب كتصنع كنتي ورار ويان تراي مغته من اسيات
ሕጂውን ፀሓይና መሊቓ በሪቓ ስለ ዘላ ንርሽ ንምክት ንስጉም ኣብ ትሕቲ ዝብል ፌስቲቫልና ከዓ ኣብዒልና ነብዕል እውን ስለ ዘለና ኣብ ኤውሮጳ ኣብዚ እዋን እዚ ብዝተኻእለ መጠን መንእሰይ ነዚ ሓደራ ዝሒዙ ሃገራ ምህናፅ ሃገራ ምውሓስ ኩሉ ሰዓቲ ናብራናሲ መኸተየ ስለ ዝኾነ ለይትን መዓልትን ቋሕ ኣቢልና ዓይንትና ሰም ከየበልና ኣብ ምክትታል ሃገራ ምህናፅ ኣብ ምምካት ክኸውን ከም ዘሎ ዓቕምና ኩሉ ኣዋሂድና ከዓ ክንገብሮ ከም ንኽእል ከዓ በዓል ሙሉእ ትምኒት እየ በዓል ርግፀኛ እየ ማለት እየ ስለዚ ኢደ ኢድካ ኢልና ከምቲ ዝሓለፍናዮ እዚ ኣይ ሰላማይ ኩናት ናይ 20 ዓመት ናይ ፀልማት እዋን ዝኾነ ህዝቢ ብደረጃ ዓለም ኣየናይ ህዝቢ መሓለፉ ነዚ ህዝቢ እዚ ነዚ ናይ ዝሓለፈ ናይ 20 ዓመት እዚ ክትብሎ ይትኽእልኒ ኢኻ ዝሓለፍናዮ ስለዚ እቲ ህዝቢ ኤርትራ መካቲ እዩ መኪቱ ከዓ ዝዕወት ህዝቢ እዩ ሕጂ ተሪፉ ዘሎ ዳግመ ህንፃ እዩ ንኩሉ ሰጊርና ኢና ዳግመ ህንፃ ከዓ ውሽጢ ውሱን እዋን ኣብ ውሽጢ ሓፅር ዓመታት ከዓ ኤርትራ ከም ትህነፅ ከም ትቕየር ርግፀኛ በዓል 100% ሙሉእ ምትእማን ኣለኒ እሞ ሃየ መንእሰያት ኣይትዕመቑ ትረከቡ ሕድሪ ኣያታትኩም ኣቦታትኩም ክብል እየ ዝኽእል ንሕና ካብዚ ከምቲ ክቡር ፕሬዚደንት ዝበሎ ኣብ ዝሓለፈ እዋን ናይ መዓልቲ ናፅነት እዚ ኮቪድ-19 ከይዓገተና እታ ሃገር ኣብ ኩሉ ዳግመ ህንፃ ትስጉም እያ ዘላ ንከታተሎ ኣለና መዓልቲ ናብ መዓልቲ ፀገማት እኳ እንተሎ ፀገማት ጊዜያዊ ፀገም እዩ ነባሪ ፀገም ኣይኮነን ስለዚ ጊዜያዊ ፀገም እዚ ሰጊርና ኣብ ዝመፅእ እዋን እዚ ናይ ኮሮና ቫይረስ ሓሊፍካ ሙሉእ ምትእምማን ብኩሉ ሓይልና ኣብ ልምዓት ኣብ ዳግመ ህንፃ ከም ንኣቱ ዝመፅእ ዘሎ 21 ኣተንቢህልና እዩ ክቡር ፕሬዚደንት ስለዚ ኩሉካ ተዳልዮ እዩ ዝብል ንዳግመ ህንፃ ኤርትራ ኩሉ መንእሰይ ዝኣትወሉ ዓዱ ዝሃንፀሉ ዓዱ ዝኳሓሓለሉ ግዜ ስለ ዝኾነ ሓፂር እዋን እዩ ከድልየና ንዳግመ ህንፃ ስለዚ ኩሉና ንዳሎ በቢ ዘለናዮ ሰላምን ጥዕናን ክብል ፅራሕ የድልን ንመላእ ህዝቢ ኤርትራ እንጓዓካ ኣብ ዝብፅሓና ይቐኒየለይ Hi, my name is Lama Makonnen, and I'm just here to speak on Maskeram Hada that's going to be happening in a couple of days. So basically, I just like to say everything that I've learned from my father, him being in the war, losing his leg, sacrificing his life for Eritrea. It's a very significant and symbolic thing when it comes down to that. And, now Maskeram Hada is just like Independence Day. Without Maskeram Hada, there wouldn't be no Ma'at Natsanet. You have to think about Ma'at Natsanet, Ma'at Swat, all of that happened because of Maskeram Hada. It only happened with like 7 people. They started it off, and then from there, as we started to take more land and we started to get more people, we started to have our independence. And then finally on May 24, 1991, we got our independence and we became a free independent country. And then now you just have to think, how are we going to live on to pay the Suwa'at's dreams and stuff. So we just have to keep going, keep pushing. COVID-19 can't stop us. We just have to get through it. We're almost done with it. And then from there, we should be able to مقبل عدنا عودنا عفاش. Thank you, artists of Eritrea, for having me today. Hi, my name is Rora Mukonnin, and I'm from Columbus, Ohio. And today I just want to speak about Maskeram Hada and how it has affected us so much. My dad was a Tagalog, and he always talks to us about how important Maskeram Hada is and how we wouldn't have gotten here if it wasn't for that specific day. We wouldn't have had Ma'ati Natsnet or any of those important and special dates if it wasn't for Maskeram Hada. At first, it was very tough. There weren't many people that had contributed to the war, but as we continued on and fought for our country, a lot of people joined and saw that it was a good cause. My dad also was in the war, and he sacrificed his leg for it because he knew it was a good cause and it would help our people and our country. We wouldn't have gotten here without Maskeram Hada, and if there was no Maskeram Hada, then I don't know, we probably wouldn't have had our own country. So Maskeram Hada is very important to us. And although there's a deadly virus going on, we still celebrate that important date because it's so important to us.
And us youth in America should also go to school, get educated, have good jobs, and also be able to contribute to our country, because our country is important to us. And also we should join Herdri and help contribute to our country in many different ways, because we have many different ways that we can contribute to our country, and we should be able to use all the abilities that we have. Many people sacrifice for me to be able to go and visit my country freely. So I feel like I have a really big responsibility to go to school and be able to give back to my country, because I feel like that is a huge responsibility, because my dad sacrificed for my country. So I feel like I should be able to sacrifice for my country too. توتا قدم بغرادي بوالتا لومي بسانجا بطرنجا فتحزي إن حربنا تسمعنا حربنا بنزل بسنا هرنا يكالس دفعنا عبينا نشتنا رحبرا كلنا هزب إرترا كما عدس درا توتا قلقمنا زعت فسادنا زدنا نسمنيتا مني من وقت حاسبو بدأل ونغزاتي دليتنا أماتهم كنات عمتي كندلكا كتصفهم ببحنتي كقبرنا يوم عيريك خذ السلام رهوا زلالي مدرسة ما يلاقب يصبب كم أفعنقي زغب أسكت تحسوي تألم منكي بلينا روحي يندربخن شركي بحسب دخي تقبل حدكي قد جابلكم عوتناتنا حلفايش نسلام رجيتهم هوكت كامرتو إذا كيكم نتأيك خبرت يركبوا أمر بحونا اللقمتو لوان نخلع يوم تنفاسين هبهم كبرة تايفوتون يوم مقطعات يفوصون نا أنا زبلوا نبقاتهم تطويو عكا تدسقوا إيدهم تفاديو علم رايتهم تتقلعون كويو حفت عملوا بعال عمبر براحقهم تسير أتى حسب ده قرب لب اللواء يدخل هو قرر سرسه كم أخلق عدد سراويته ملوك إلهم كذا كر إلهم هيبهم سيم بعد احتروا ويس مملس جزاء في المسك وكذا يحنكو لعلو الشب خون زنطي عبيع نعلم كنوم حق زول بعلو بقى ناسي عياد اليوم نايق بقى من نحرة بارعنا همكم يتقطعوا حلم كتبطو حنفنف بحالتي سعر الزي منهم نبلاش فتنتي سانتي ما يرخبون انترفوق مقرستي برار حوو خوينو زي كل جهرا بخيلة إريترا عايزونا مهزبي عايزونا شما نبلات عمامنا أخي لا يقعنا لما عسي عزينا عقات يبلنا نحس هوسينا قدم نشأكلنا حصو معنا وسيلنا عين ملسين كرماجنا مهرنا وعين ترتن كيدللنا كردا الحرق اللي أنفلنا طريقنا هيا نقلاطف نحبس مهرتنا ديل كم نركب رتقرنا يبلنا سقابوي يتلقى علىنا طبعانا تستينا انقلي وتنا معكنا شيشينا زين فرلا يلن يعني عينا أدنى نستورا مدري إرسانا عيبا بنا يتلقى علىنا طبعانا تستينا انقلي وتنا معكنا شيشينا زين فرلا يلن يعني عينا أدمن ثورة مبري رسالة أي بحكم ولا سلام كبرات تخطاتلتنا دقيمنا تملسناكم علينا لو ما عندي كم تدقيمنا زبلنا يوم مبل 5 شعتن زخر عامت نايك قالت تقالوا هزبي إرترا هاجراوي ناتنتيو بحث مسكرم شانشاتن يتنسوسان حدن هزبي إرترا أب 4 أب 5 نمستر زوسانة سلمان بوليتيكان قالتي تمام إذني مستوهبون مستنفقهم مسلو بقدسمو ككد نوبيهن مريرن حرمة وكينات
ዝተለዓለላ መቃልሲ ዝተለዓለላ ዕለት እዩ ማለት እዩ በዚ ኣጋጣሚ እዚ ንገብረሉ ዘለና በዓል ብኣዝዩ ድሙቕ ዝበለ ኣገባብ ከነብረሉ ኢና ላይነ እንታይ ክብለና ትኽእል Hello, everyone. My name is Laine. This is Artist for Eritrea, and we're back at it again. It's been approximately 59 years since September 1st, 1961. And in the 40s, 50s, you know, our grandparents, our parents, parents, uncles, cousins, they were going through a lot during those times. And it's, you know, we celebrate September 1st every year to honor, you know, the struggle and the pain that our heritage had to endure. And this is at the time and the moment for everyone to always remember who we are, what we came from, and what we went through. So September 1st, 1961 was the beginning of the armed struggle, the beginning of, I can't take it anymore. You know, that was the beginning of, this is it. We got to bond together and fight for a cause, for independence, to be, you know, on our own, you know, to write our own stories and to be Eritreans. And with all that, you know, without further ado, let's